Vawisun zingkar inhma takin program ei hei buotsai hi mi hi tho hman naw an ta, a hung inlang hman khur khawm hin um dal dim tiin lungril ngaituona kan nei a. Chu lai chun mi hieng zozai, mi hmangaitu, mi ngainatu, kan pa lo ngainatu in hung khawm hi lawmum le ropui kan hei ti em em a. Amen. In renga chunga Pathien hmingin lawmthu ka hang hril a, chibai ka buk cheu ni raw se. Amen. Lungdaw ti hai hi min an thaw a. Dar 7 hi naupang sikul kai nei hai ta dingin a laklaw em el, dar 6 a chanve thaw ngei tiu kan ta. Ei hang thaw a. Ṭhenkhat chun zing ṭawngṭai taima pawl ta ding chauva inbuotsai a ni maw an mi ta. Amiruokchu ka hang en cheu a, ṭawngṭai ngai lo awm tak tak khawm chu ka hmu tho cheu a. Chuleiin chun a lo ni hran chuong naw ni awm hi ti ngaituona ka nei a. Hi kan thawna dinga, sung le kuo, u le nau ṭhangkhawma kan thawna. Kan tir tak chun June ni 23, 2006 kuma thi champha kha, kha kha dingin kan hei ri rung zet a. Kan u reng hi kei hi in bula in nghaktu khawm ka ni bawk leiin, kan u le nauhai po po target ka tuk seng a. Mobile phone-a message ka thawn a, in target hi zat, in target hi zat, kohran target intuk ang zie zangin kan intuk a, kan hang thaw nghin nghin a. Pathien zarin hieng ang hi kan hei inhlim thei a na, mihai thaw ang tluk zo naw sien la khawm kan thei tawka u reng ṭhangruola kan hei thaw nin kan hriet lei hin lawmum ka ti a. Vawituk huna hin kan sangpa pakhat Daniel Shillong-a um, ama hi remchang naw leiin a hung thei naw a. Chu ni lo chu kan kim deu vawng a. Ṭhenkhat lem chun kan u reng khawmin mi la hriet kim ka ring naw a. Hang ngir ung lang chu ka tei ti khawmin um ka ring a. Amiruokchu hang ko khawm dingin hun la sawt ta luong a ta chu chu hang thaw dal ka ta. Nakie ta par hung sie hai kha, ka zawlpan a hung ko pei hai kha kan na. Hieng anga hun intep tak kara program, kohranhaiin an mi hang buotsai pekna thua Rengkai EAC Local Committee chunga lawmthu kan hei hril a. Hun neitu dinghai, chanvo changtu dinghai khawmin an hunhai thiem tak le hnesaw taka an mi hei lak pekna thua lawmum kan ti em em bawk a nih. Chun, hi Lungdaw kan chairman pa Upa L.S. Gangte rawiin an hung inthawka lawmum hi ka hei ti em em a. Ama hi buoi thei a, a staff ni naw sien la khawm chairman taka kan nei, lu taka kan nei a na. Aman hung inrawiin staff hai le hun ser an mi hang hmang pekna thua an chunga khawm lawmum ka hei ti a. Chu chau khawm chu ni lovin kan pa mi ngaina puitu le mi hmangai puitu mi hieng zozai kan hei hmu cheu hi lawmum kan ti em em a. Hi program ei siem zo, ei hmang zo hin, program kha ei nen chun a tawpna khan thingpui dawn seng ei tiu ti kha um a. Hei hei chin malamin saw lai sawn thingpui lo buotsai an ta. An hnik am an hnik naw. Mi tu khawm thingpui dawn lova mi fe pek lo dingin kan hei ngen cheu a. Inhnik sien, inhnik naw sien, mi hang dawnpui seng ding hin kan hang fiel cheu a nih. Chun hi le inzawma u le nau mi mani zat lem chun kut chawi hai nen in hung thaw a, iengkhawm hi thil ṭul khawm chu ni lo a na, amiruokchu in mi hmangaina hai a nih ti kan hriet lei hin lawmthu tharin kan hril bawk ni sien la. Eini lai hin ei thaw ngai rak lo, vawituk hin thaw kan nuom a. Office-a ei thawkna i zir khawm ning a ta, hnam dang lai hin ka va fena hai, hieng ang hun ser ei va hmangna hin pastor hai hi thil dam hin mi pek vet hlak a. Eini Hmar hai hin chu pastor hai hin thaw ding reng a ei ngai a. an thaw a, iengkhawm lawmthu khawm ei hril ngai chuong naw a. Vawituk chu hnam danghai laka inthawka kan chuk pakhat hang thaw dawk kan nuom a. Ei lung mi hawng pektu Reverend Vanlalsiem hi ka pa hminga puon insiltir kan hei nuom a, lawmthu hrilnain. Chuleiin chun ei hun hmangtu Reverend Vanlalsiem hung sien la, ka nun puon insiltirna hung nei sien la, ti hi kan lawmthu hrilna le a rawngbawlna kan ngainat zie kan hang suklangna ni sien la, la hung thaw raw se chu chu. Ka lawm tak zet a nih, U Reng, hieng zozai in mi hung khawm pek a. Lunginsiet takin thingpui dawn se ngei ta, inhnik naw sien khawm kan thei tawk a. In chunga kan lawmna, kan suklangna khawm ning a ta. Mi tu khawm mi dawn pek seng dingin Pathien hmingin ka hei ngen cheu ni raw se, ka lawm e. Sak ding ta, ei sak tawp tara khan, Reverend Pu Thangseiin hun suktawpna ni vawng lawmthu hrilna a nei ding a nih. Thin buon mi tak, hmanlai hla phuok rawn pawl ve, ṭhang ve na, khawsawl khawm um a, a nunung tak ei sak den a. A zie kha ei chawi seng ring um a, sak ei ta ti tak zetin, ei sak tawp pha le hun kha ṭawngṭaina, Reverend Pu Thangsei nei den a. Chu zo pha le, hei fe ngei ta thingpui dawnna kha, a mi fielna kha sukpui ding seng tum bawk ei ti, ti chen puong raw se. Tuhin, ei hla pawh hung lai sien la, hla nunung hung to Lalpa kuoma kir nawk ei tiu, ti kha ni. Kan Pa, kan Pathien, van chung sang tak lalṭhungpha inṭhung, i hming ropui inpakin lawmthu kan hril che. Vawisun hin Lalpa, nangin i mi hriet zing an ti kan hriet thei a. Kan lai i hmel la suklang a, i mi umpuina kan hriet thei leiin i kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa, kan ngai em em, kan rawngbawlpui hlak Pu L. Biekliensonga te chu nangin i ram tieng i lo inchawltir ta a. Nisienlakhawm keini a lainatuhai, a sung le kuohai dam le Lalpa, a rawngbawlpuihaiin ngai em emin kan mihriem khawsak dana kan thlak hlak em em a, kan ngai a chul thei naw a. Chuong ang tak chun vawisun hin a nuhmei le a nauhai ṭhangruolin a hriet zingna lungphun siem dingin an inrawn khawm a. Lalpa, an ngaituona le a nih, vawisuna hriet zingna lungphuna lainatu le, aw Lalpa, ngainatuhai, hmangaituhai hung khawmin, hi lai hmuna program khawm siem ang takin nangman i mi hmangtir a. Ruo le nisahai amanih, Lalpa, mi sukbuoi lova, sik le sa khawm nangin mi control pek a. Hi hun hi inhawi taka hmang theia kan program iengkim kan thaw dinghai zo thei kan um ta leiin i kuoma lawmthu kan hril che. Kan hun hmang dan po po khan nang chawimawi sien la che. I hming inpakin Lalpa, nangma ropuizie puongtua kan program hai lo inchang sien la. Hi khela kan hun hmang dan ding po poa kan hringna thu le kan hun iengkim i kuta inkawltirin, Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan ti che. Amen. Thingpui kha dawn seng ei tiu, mi tu khawm thingpui dawn loin mi fe pek naw ro. A thlum du ta dingin a thlum um a ta, a hang du ta dingin a hang um a ta. Lo um ro khan. Salem thar chu lo inhawi lem sien khawm, hung kir nawk el raw i hei chawi hai kan invai. Kan invaina ka tum hi la, in sei sien khawm. Min hma tieng khaw inhawi i thlir ang bawk khan. Kan hang zawng le thei ve theina dingin, i hmangai Lalpa chun mi hung ṭhuoi pei raw se. Aw, a na taluo ka Pa, i kut suok le sulhnunghai. Ka thlir velin lunglam vaiin hnemtu ding ka zawng ve a. Pa nang a na, iengkima kan hnemna. Vammuol liemsan ding chun Zofa kan la hun an naw. Ka lenruol han hlim le lawmna an tuok changin, an chun le zuohai le nau ang innui an ta. Kei chu aw Pa, ka hlimna le lawmna, tu kuom am inthunin hril ve tang ka ta le. Sulhnunghai ka thlir velin lunglam kan vai. Ṭapna le beidongna an chang zo ka hringnun. Iengtin am hung hmang ve tang ka ta, ka dawn sei ngam